Hello guys, jotono no sari kaham. Ani vlog o lamsogo jotono no. Tabuk khe ani logini borok tama wngsajani to haipo tabuk nailainai twma mangso abo. Tabuk kisa nailainai ta tama wngsa bo to hai bo. Hinkhe yango hwnkha hinkhe ani gangla ha hamliya tangwi jene bo. Iko yango bo haino tangwi jene bo hamliya aswk. Ani gangla wngko sogwi ahare iko sogwi si thangbai su ani gangla amtwi hai khe. O twi ni bagwi da sino tamo wngkha saimaliya ta. Hello, hello, melo, melo, guys, naisik di iko bo hwnkha khe ang swkrangnai. Norok sini mana bono nukha hwnkhe. Siri bini yago tamo. Nini obo tamsa? Musuk bahan. Ih. Musuk bahan. Tangkha chanai ni omo? Bwtwi kwrwi khe chaon ta. Kosa khai. Bwtwi kom buya, bisi buya khai. Jeske phano thoknai jat khe songnai cha. Ari ko, bini takari o. Haikhe phunukgwi riyang. Omo khai musuk bahan. Ani favorite mangso obo khai. Bujes phano hwntwng, ani khe favorite. Wak bahan rok aswk chajakya, musuk bahan. I like it. Wow. Wow. Ari bini gana bini swi bo. He Dabilu, nwng ma masa no ba bo? Masa o. Bongni bagwi bo extra songlak da. Extra bongni bagwi songlak. Hi, aro khe bo hamya khibi o. Eko oro khe bini kaham bo. O balting o dajak. Ba. Mar no bo. Iko bokha tabuk mangso kwrakna nai tongo. Pa, bazaro phaile phalto to khainung tongkha ble. Ba, nangbo marno. Tamo mangso, tamo mangso saimano da muchung sa hwnkha. Yang tola yang tehe gana. Obo hwnkhe musuk bahan do. Omo tabuk sap khai tongo ang. Musuk bahan, bahan hwnkhe ani bagwi favorite ta. Hwnkhe bono tabuk sap khaibai khe hwnkhe sarigo songsinai. Hwnkhe naigena ta bwtwi khe. Norok songmani, chamani video naibai di do, soya saksini video. Chwng norok logi ri tongma di. Nukha de ya, kwbangma. 3 kg kaono. Chanai ta. Thik khe. Je chanai rok hwnkhe to chana muchung na, je chaya rok hwnkhe to. Selengjak bai. Wngtwi nung. Hwnkhe je sap khaikha, na nai sap ma khaio. Hwnkhe naikhe ta kosa songna hwn tongo kosa. Mane bwtwi ujun ta iko. Bwtwi bangya omo hai ta. Bwtwi khe kwrwi khai swnam wngkha nai. Sudu peta tongnai ta ora. Mosla peda. Pura kaham khe sap khai nang bono. Musuk bahan rok chana hwnkhe sap khai rwna nango. Pura wak bahan no kaitor aswk sap khailaiya amswk khe. Hwnkhe amo khe iko saka saka ni amtwi rok. Thik ma khaio. Ako nwng wak songthani bo kaham khe ma songo. Akon khwnagra ani kok se. Pa nwng amtwi hai khe bazar kwragwi phal tongmani ya de. Mwchang ba. Mwchang bwle. Kg bwswk nini mangso? Kg 300. Ang paina hayo. Musuk bahan bo 300 khe rwchwn ta. Kom no twlang di, kom no. Oh. Bwrwi rok khe kisa kom khe no phalo mangso ang. Regular customer rok bwla nok le. Ang khe tini no first time bui chalai chalai hwn hwnkhe chaina ye hwnwi paina hwnwi phakhe ta. Hai chadi, chana swnango. Cha chano ba. Oh. Pura wall se chai tongwi nwng khoroksa tangwi chaya wngna sa. Wall o se chao. Joto se chao. Hwnkhe nwng khoroksa tangwi chaya wngna hwno chadi hai. Chaina jiya da. Omono hwno musuk bahan. Abo wak bahan ya do, amo musuk bahan se. Iko tei se tongo. Misip bahan hai tong molo omo, omo bo. Misip bahan chimi chakha do. Bono tabuk. O musuk bahan rok chajak ya khuta. Bono tabuk ma rukgwnai. Tamkhe rukna nango. O, jesa mangso no phano rukna nango. O, rugwi de bono song. Sudu musuk bahan ya, wak bahan no phano rukna nango. Puila ta. Hwnkhe bono rukganai, kaham khe rukganai. Tamoni gana ba swi rok bo phai tong kha bwle. Borok bo nang ta chanani. Oh, mangso phalani gana bo. Nahere ani mosorok munui tongbai kha, norok ani thangnai vlog o bo nukha na ani moso aphuru bo bwthai thaijak, nahere takha munui tongbai kha. Khumrok bolong chabai kha watwi phaima bagwi. Nahere pura bolong bolong. Chini pit bolong khai tongbai kha. Bai koro khe oro bo moso sini. Oro khe iko chikon chikon no thaibai kha. Chikon chikon no thaibai kha sini moso. Bui obono hwnkhe tahnai chibuk bithi hinwi hinlaio, chibuk ahaino bui khe omo chibuk bithi hinwi salai. Ang khe bomo bomo hinwi waisa phuru sini ro bachwi song bai hwnba khe ta omo sao bachwi song chibuk bithi sile nini omo bo hinwi. Abo chibuk haino wng tongo. Mangso kwrwng nai bo mar. Nono kisa mangso bai kisa selfie nai nai muchung kha ta ang khe. Hai. Musuk bahan se hingke ba, bahan ba. Olo ang paina hai phuru khe nono pogwi thana si o borok hinwi. Nono kisa selfie nai chalang sinta tam hin. Sao, sao. Oh. Nang khe biyang ning kha ba? Nko ang oro ni ta, o bazar gana gini ni no. Oh. Ana bazar khai bolong bazar. Oh. Bolongo simi ang mangso phaloi ko. Da kon hingke nono ang kisa selfie nai tilangan do. Tabuk oro rugwi paibai kha hwnkhe rugwi tak songnani bari. Rukha hwnkhe mangso rok naithok wngwi thangtwi hoko tulung tulung iko bisingo. Tabuk khe bok sai ri rikha. Naigena mun da mungkha, odek modek da mun. Iye. Oh. Phui tongo ta, rwdrok la. Bo thas khe kutugwi ma tongkha, yang hor bai hingke, yang motom. Tak to oro 7-8 minute lengkha, tei waisa khulukjak obo na. Naigena. Ei, ri, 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 ri. Ari pa, mui kutuk khe thas khe kutuk na, ano khwna to thok wng tong phuru. Ari. Ari, chana le muchung suka, mung jak. Hogo tulung tulung ma aro tongkha bini moi to songnai ma kheno songkha mo. Pura mo buyal khe chana muchung khe, olo khe chana muchung nai si. Nung bo bai thogo he da, cha to chaya kho tak chalainai chwng. Bini kaisa, ani kaisa. Hingke moso sokjak he da, piyaj twijak. Mo ma tino moso chana thwikya ang. Tabuk khe chalai sinai. Iko. Obo bini, obo ani. Ba, chanai bo. Ye, yang ye. Kari kosongwi tongkho. Hogo tulung tulung iko thabo songjak. Hogo tulung tulung, hogo phaijak. Tak chalai sinai. Thok. Yang ano W selak tongkha. Khe khlaina naisidi. Sa sinai tabuk le ano tamo prepare o bachwi ni omtwi ko bahan chaira hinwi sintiro thaisingo. Sap sano no ne amo testing khe oro amtwi, chalak bo sai kaisa. Thoka. Piyaj sa sinai. Ang khe piyaj kwcham se thokjago ang. Sob somoi no chana swkang khe ang kwcham chao. Ang khe thapa gana mang bwla. Mar wngkha ta, ta tuku sinai. Ang tugui paikha. Hai phano tuku phano bwrwi sidra bwla. Abo tho thokjak sari no. Thoka. Amo nugui rok. Hambai ta do bwrwi se jen sok chao nai. Chao. Borok munsu jotono chao hai da. Tamo khe moso sokjak bai tei thik. Chai nai se no. Kaisa wng thangkha ya. Thoka thoka. Chai nai bini oro bo. Khe pai si thangkha, bini bo pai thangkha. Tak tei waisa. Tabuk tei waisa nana hinwi ko gana o karai kuri nalaikha chwng. Taka tharok bai se khoksa sinai. Tharok bai se taka khokjai tongkha iko bini. Ye, kwsai thangkha kisa. Bini da khoksaka, taka ando rwkha. Tak ano rwi dong. Sai pele gana. Tak salai sinai bo khai ko star se khai pai kha. Sogwi nakha tesa piyaj bo rai nakha. Aboni logi risum bo sokjak. Risum. Piyaj ta bangkha bo kirima sa puila swkang. Sabai khe do. Khulumbai kha hinda. Komo sobo thaisa. Nabidi. Tho tho. Chak ma nung ne bula kap sana. Om chakhe piyaj, moso. Ang song tong phuru je motom kha. Kapan saya. Muya so sali ang tong ta. Ang kha bo song phuru nogo kwrwi ta. Ama song yang belai tongwi. Taksu phai. Boka han tong dibo ang tini saichung chasinai bono khibiwi hin tong dibo. Yang bo thik tamin sogri bai ang bo muma jora o. Mai kuja ro kete usa ya ro nang na. Moso sok bo kri khe do. Thaisa song si uta amo sap jale sap jaya. Nang sap sidi. Aro thora thoka sao gede. Thoka. Piyaj sa se suma rawang. Bwsai sa wngkha bihu ma sanai le. Moso sokjak kwrwi kha. Kaisa ma songwi tongna. Bini yakni mamui thogo, bai songbo hwno. Bo jeska phan song hwnkhe bini yak mamui thogo thogo hwnlaio. Paina nai tongkha. Ang paya kho. Nini bwswk tongo phunukla. Kwlai kha. Ang chajakya bo. Bo tongnai se. Bidi bela ano video no khe hinsinai. Basi chabu chalak sabu ni. Chano. Ang tam hwnwi hinjam, nogo thangmani o swkango. Ang tini hinjru. Nana sakha ta. Bong nogo. Ang lamti bahan chable, hinjak da. Ano ta hamdi mwtai rok tong, hinjak rw. Ang nogo tai hai pan ta hamdi hinjak rw. Tei mwnai cha, mai chamai he da so. Tei mwnai chamai. Order muphunwi tong ko bwla teibo. Dablo? Peta gwnang se bisik thogo. Kwbang khe naijak ang.